Ne imẹ rre bu ẹmwẹ odẹ sukpa ẹghẹ ne imẹ rhie asọn ma mwẹ. Mẹ rhie ni school va dia wẹ rre di chicken mwẹ. Mẹ rre bu ẹmwẹ odẹ wẹ sẹ di chicken mwẹ le. Wẹ da yọ khu chicken mwẹ. Wẹ vbe yu wẹli chicken. Wẹ zẹ wẹli chicken. Ọni chicken, ọni mẹ da rere. Mẹ sẹ mẹ da ni chicken re. Vbe chicken da rre, wẹ yan mẹ. Jesu yan mẹ. Na kida mẹ, mẹ a ho mẹ gie ta, u ye zẹ wẹ rẹ họ mẹ kha yi. Eh? Wo mẹ mother lẹ ta rẹ, wo fi mẹ họ ne kun yo dagba rre. Eh? Ebian mẹ. Mẹ vbe kide ramude, mẹ kide ramude a dump window vbe uwa ne mẹ ye. Mẹ wẹ gi ye da zẹ wẹ mẹ okpovbi ẹghẹ ne mẹ a zẹ wẹ rẹ do to a flex khirriọ. Ojo khuo be wẹ khin. I vba miẹn obọ ẹwẹ na o. Urhokhuo egbe ye da fuẹrre. Ọdo, ọni mwa rre ta, ọ mwa rre ta ẹmwẹ. Ọni mẹ da che ẹe, ne uwẹ ma da rre ehọ mwẹ leta, wẹ sunu ukpọn yọ usun uwa rre. Ji wo ta mẹ yan ne uwẹ a họn. Wẹ tobọ ẹnẹ be egbe mẹ ja ye. Ẹ wọ emwi rriọ, mẹ ho mẹ mu ata na ta ke. Because dodẹrre, mẹ a yẹlẹ be egbelu mwẹ ye. Ẹ wọ emwi rriọ, ekpa sugun mwẹ. Wẹ họn, ẹsẹn ke uwa gbonọ mwẹ unu, ekpa ekpa ke sugun mwẹ, I ma rẹn bi a shan ye. Rre gho mẹ, mẹ rhie a shan ata na ta, mẹ do fẹkẹ gua ne ebi mẹ, ukhunmwu ne a le mwẹ kẹkẹ, bẹjẹ a da miẹn, ọ ki fẹkẹ de rre otọ, but ọ zẹ eva nẹ vbọ, I ma sẹ ta fo, ọ zẹ eva nẹ vbọ, ukpebọ ọkpa. Ọ rhie vbọ ne uwa nọ, ọ wẹ da ghẹ ru yan. Gbọ ni jere vbe a. Emwi soso rhie vbọ ne uwa nọ. Ọ mẹ da mẹ ta mẹ, ọni igho veve ọ sa ta na ta, bi ọ si eba, kuọ gbe wa rre ni. Obu ọ mẹ tie na. Vbe ju ẹwọ ru ọmọ bu vi na vbe ka nọ anọ sẹ na yan. Ukpẹ wan ki zẹ wẹ rhie vbọ. Wẹ wọ ru unu ta pe, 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 unu vẹ bẹ kpivin. Wẹ ki zẹ wẹ sabọ mẹ, mẹ te nunu khirriọ. Ghe na mude emwi na. Otọ rẹ ni da khọmọ, mẹ tama ẹn. Nẹsi ẹdẹ a rẹrẹ, ọ ekpa da sugun mẹ, mẹ tama ẹn. Bulu nu ekpa da su wẹ. Izẹrriẹ wẹ khin. A de ekpa su wẹ, ọ wa gua nẹsi, fẹkẹ na nọ kherhe. Ọ wo na vbe ẹwẹ, kọn ne ebe, u muọ. Irriọ, irriọ a ko miẹn ọre. Ọ wẹ ra ghe hin mẹ wẹ ye da sẹ wẹ de vbe uwa, mẹ ye da sẹ uwa rre, u da mu mẹ mọ. Ọni vbọ ni? Wẹ mẹ ghe emwi na, emwi na ye rhie vbọ ba kuẹte ọmọ. Ọmọ fo. Ọmọ hiẹ nọ a rhie vbọ inu odẹ. Evba iba nọ ọmọ. Ọmọ ni a rre uwa. Ọmọ hiẹ. Ọmọ hiẹ ni, a ye otọ ekpa mẹ dan ni ma rẹlẹ ba sẹ asasọn inu odẹ. Ọnọ mọ vbe rre da sa rẹlẹ ba ya mẹ ni che gban vbe madam manager. La be ju wẹ lughe va de, ju wẹ dọ, ju wẹ da lughe shan. Be ju wẹ va de, wẹ be gba nọ hiẹ cellophane che dọ gbe report. Yọ sẹ ugbọ report. Amẹ, wẹ vbọ zẹrriọ a ma ne, a ha ki miẹn ọnọ mọ hiẹ ọfo. Wẹ ye die ọna vbe wẹ kọn ne ebe. Ebe fo. A ye ebe fo vbe ọ kiri ọ rhia fresh yan. Ebe fo vbe ọ kiri fresh. Uki na vbe wẹ, kọn ne ebe fo, uwa gbe ọre. I mu igi khian ba. Vbe ima ka le fo mẹ ku ẹguọ hiẹ. Mẹ ka gu ẹfọ fo, ma da guọ hiẹ. Ọdọ mẹ, I da be ya le ebe shan. Imẹ be zẹ inu da jẹ vbe ikekọ na rre. Na ki da miẹn owẹ vbe ọ ki ma mwẹ, ji mẹ a da do a gbẹfọ. Mẹ iyẹ vbe iyẹ le. Ọ wẹ da ghe, wẹ vbe wise. U vbe wise. Ghe ebo ne le ebe, ẹ vbe khin. Ebe ebe ọre ebo, ebo le. Ẹni eba ne rre yan, ebe dẹ na vbọ. Wẹ da ghe bẹrẹ fresh ya ye mọ sia. A ha re ebo mudia yan, da wẹ bi ebo vba mudia. Ọ rhia vbọ da rre vbọ ma vbe ba yan. A dẹ dẹ mi. Ẹsọ ni a dẹ ri vbọ. Ẹn? Ebo mọ sia, ọ ne ebe ni ele. I mu ejisan, uwẹ a te na, a tọ nọ, a emwi na. But ẹghẹ mẹ rẹ khian rre, a ba ẹre yi mẹ ghe wẹ yi school. Ọ da ghe wẹ yi school, wẹ vbe gbe oguẹ sabọ ta tọ na ta. U da do a tie atan na ta, atọ na ta a tie ọre, ọre ne ikhuo ne hama ne do a gbẹn ebe ọvbotọ. Eh? A wo rhie ji school yan wẹ vbe wo te wẹ u know nothing. U know nothing. Ẹmwẹ rhie vbọ ivade. Eh? Ọ wa rẹn mẹ vbe emwi na ba kuẹte ọre, ọ wa rẹn mẹ vbe irobọ kua iwe wẹ, ne I dọ gua ni wo, I gha ke ivae. Efẹ ghe si gẹ sa. Ka ehọ, ka ehọ yo ne uwẹ ta ni, ka ehọ. Mẹ, e ba ru wa yan, emwi rre vbe mẹ ta yan, ma ki miẹn ukpọkpa ne uwẹ sabọ rrie ọvbotọ. Wẹ che mẹ wẹ va de, uwẹ ne ọ shan yan, mẹ a lẹgẹ wẹ da dọ rre na wa lẹ, oghian mwẹ ki dọ de vbe ohan mia. Mẹ ki rre odegbe na de vbe ohan mia. Ọ da fo. Mẹ ma wẹ otọ si mẹ sotọ fo ẹ, u dẹ gbe obẹ fo. Gbe bẹfọ. Ẹfọ vbe kiri ọrriẹ flesh, ẹfọ rre vbe kiri. Okay, mẹ vbe ki gbo, kọ mẹ fọ, mẹ ọ ki da rre gbo. Avbe ru uwa. Okay, avbe ọkpa rre gbo ẹfọ. Emwi na ru uwa. Emwi na ni ra. Ije ni fa ru uwa, ikoko ru uwa. Jesu, okpokpa bẹrẹ ni aguotọ. Chicken wife, chicken wife. Ne imẹ rre na vbe sẹ isukpa mẹ sẹ ni chicken. Ne imẹ rre bu ẹvbo de isukpa ẹghẹ ne imẹ rre asọmọ mwẹ. Mẹ rre ni school va de wẹ rre di chicken mwẹ. Imẹ rre bu ẹvbo de wẹ sẹ di chicken mwẹ le. Wẹ da yọ khu chicken mwẹ. Wẹ wẹ yu wẹ ni chicken. Wẹ zẹ wẹ ni chicken. Ọ ni chicken, ọ i mẹ da rere. Mẹ sẹ i mẹ da ni chicken re. Be chicken da re, wẹ hian mẹ. Jesu hian mẹ. U ye mẹ re. Ye, ya sabọ na vbe ko wa gbọn bebe. I di chicken yẹn. Ọni chicken mẹ baba ne. Iye ba ki wo. Wẹ sa wa ba bebe wa da dọ kere. Wa da wa ba bebe wa da dọ kere ya. Ibe wa, wẹ ni chicken mu mẹ fo ya bẹ kere bi sẹ. Mẹ ọ ya, mo di yọ kẹrẹ rẹ. Ya, ya, so, ọmọ ma fure, ọmọ lu wa na. Na ta mi wẹ bi ọdọ. Iyan agbọn na si ba kpa kuku ohọn wọn lu wa na. Ẹgẹ ne baba sẹrẹ go va ẹre na. Ye na rẹ jọ go fure. Eh? Chu, chu, chu. Ba go jọrọ da hẹn, ba go jọrọ da wọn meri go kwa otọ nu wa na. O jẹrẹ ba khin o. Mẹ ti so bọ vbe odẹ nọ sẹ. Mark my word. Wẹ a sẹ unu nọ si mẹ. Era ki tuẹ ya. Oh. Wẹ a wa sa bọ mẹ era ki tuẹ ya. Okay. Ugbudu. Ọ si ma bun gbe. Oh. Chu, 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 chu. Oh. Baba, baba, jealousy. Hello, ọmọ ye họn ọta yan ọkẹ ọsọ efuẹrẹ. Ọsẹ ma ye efuẹrẹ nẹ. Ọsẹ ma fuẹrẹ. Jealousy wẹ ye. Anytime ebi ọdọ mẹ kọrọ ẹgbẹ sẹ nẹ ga yan, ọ kila hua. Vbe uwẹ hua ba, wẹ ibe mẹ ọdọ ẹmwẹ kọ wa. Ọsẹ mẹ bi, isẹ mẹ bi ọdọ ẹmwẹ gbe aye vbe la ye, u je wẹ gbọvbọ lulu. Isẹ ma ye, iri a ma rre sọn sẹ mwa. Ẹ, vbe a ye rhie ilu, ọ easy wẹ bi ọdọ ẹmwẹ rhie ne a ye sọn. Vbe a da sabọ, u da sabọ irọnmwẹ mẹ o. U da sabọ. Mẹ ye uwẹ mẹ ghe asẹ mẹ di sobọ vbe odẹ nọ sẹ. Wa sẹ miẹn emwi. Asabi.